Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Chiru li kutan a'in yooqo chi xjunajinkil ru malaj xjultikankil ajwi' chixjunil li k'aru xqatzol chirix li qatzolb'al a'in chirix li Yuwa'b'ej Dios, li K'ajolb'ej ut li Santil Musiq'ej. Li qaversículo naqataw sa' li hu Juan capítulo 14 versículo 26 ut naxye: Ab'an laj K'ojob'anel ch'ool a' li Santil Musiq'ej li tixtaqla chaq li Yuwa'b'ej sa' ink'ab'a', a'an textzol chirix chixjunil ut tixjultika eere chixjunil li xinye eere. Naqak'e reetal chanru naq eb' li poyanam sa' li xkutankil chaq li Qaawa' Jesús li ke'raqok aatin sa' xb'een chirix chixjunil li k'aru kixb'aanu, xb'aan naq ink'a' ke'xtaw ru li xk'anjel li Qaawa' chi moko ke'xtaw ru li choxahil na'leb' li yoo chixch'olob'ankil li Qaawa' Jesus chirix li qakolb'al. Jo' tana li raqal a'in li naqataw sa' li hu Juan capítulo 3, b'arwi' na'aatinak rik'in laj Nicodemo ut naq kixye re naq toj aajel ru naq tooyo'laaq wi'chik xka'sutil. Qajultikaaq naq laj Nicodemo kixchaq'b'e naq chan put ru naq junaq li winq ak tiix chik ma tixch'ik wi' chik rib' jun sutaq rik'in li xna' ut taayo'laaq wi' chik jun sutaq. Ab'an li Qaawa' Jesus yoo chi aatinak chirix li yo'lajik wi' chik, ab'anan sa' musiq'ej, sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios. Ut li yo'lajik a'in naruhan xb'aanunkil ka'ajwi' sa' xk'ab'a' lix k'anjel li Santil Musiq'ej rik'in li junjunq chi poyanam, sa' li raam li junjunq chi poyanam. Sa' li Santil Hu naqataw reetalil b'arwi' ke'wan chi k'anjelak eb' li oxib' chi choxahil wankilal a'in chirix li yooko chaq chi aatinak chiru li xamaan a'in. Ut jun reheb' li hoonal a'in a'an naq sa' li hoonal naq li Qaawa' Jesus kikub'eek lix ha', ki'ile'k chan jo' jun li ch'ina mukuy li kikub'e chaq sa' xb'een li Qaawa' Jesus. Ab'anan ki'ab'iik ajwi' li xyaab' xkux li Qaawa' Dios, li Dios Yuwa'b'ej, chi xyeeb'al naq a'an li Ralal li raaro xb'aan. Arin naqataweb' chi roxichaleb' li Qaawa' Jesus jo' li Dios Alalb'ej chi kub'eek li xha', li Santil Musiq'ej chi k'ojlaak sa' xb'een ut li xyaab' xkux li Dios Yuwa'b'ej. Ab'anan, sa' li Najter Chaq'rab' naqataw ajwi' reetalil chanru naq ke'xye qayoob'tesihaq li winq. Arin moko ka'ajwi' xjunes ta rib' yo chi raatinankil rib' li Dios Yuwa'b'ej, chi moko ka'ajwi' rochb'een li Dios Alalb'ej. Arin wankeb' ajwi' roxichaleb' chi xb'aanunkil li k'anjel a'in sa' xyoob'tesinkil chaq li winq. Xoo'aatinak chirix li Dios Yuwa'b'ej, chanru naq li xnimal xk'anjel li Dios Yuwa'b'ej a'an xtaqlankil chaq li Ralal re naq a'an tixchoy xb'aanunkil chixjunil li k'anjel li kiteneb'aak sa' xb'een jo' Dios Alalb'ej re xkolb'al la ruchich'och' a'in. Aran sa' li hu Juan capítulo 1 naqataw chanru naq naxye naq ut li aatin chan ak wan chaq rik'in li Dios ut li aatin a'an li Dios ut li aatin a'in kiwulak jo' jun li poyanam arin sa' xb'een li ruchich'och' a'in. Xoo'aatinak chirix ajwi' li Qaawa' Jesus ut li xYuwa'. Chanru naq li Qaawa' Jesus kixyal xq'e xk'utb'esinkil naq a'an ut li Yuwa'b'ej juneb' ru ut li xch'ooleb' jun naqik, jo'kan naq li xb'aanuhom li Qaawa' Jesus arin sa' xb'een li ruchich'och' naxye naq kixb'aanu chi tiik ut chi tz'aqal re ru jo' li kitaqlaak wi' chaq. Xoo'aatinak ajwi' chirix naq li xnawb'al ru li Dios Alalb'ej a'an xnawb'al ajwi' ru li Dios Yuwa'b'ej. Mare wan neke'k'oxlank re, moko aajel ta ru naq tinye jun sutaq ut jun sutaq ut jun sutaq wi'chik, a'b'anan li Qaawa' Jesus kiraj naq taqanaw ut taqataw ru naq a'aneb' juneb' ajwi' ru, moko jachjo ta ru lix k'a'uxeb', moko ak re re ta li junjunq li neke'xk'am xb'eheb' malaj lix b'aanuhomeb', ink'a' junaj b'an ruheb' rik'in li Yuwa'b'ej. Maare jo'kan naq kixchaq'b'e laj Felipe, Najter nin'ok sa' eeyanq ut toj maji' nakanaw wu, a Felipe. Laj Felipe kixye re li Qaawa' Jesus naq k'ut chiqu li Yuwa'b'ej, ut li Qaawa' Jesus jo'ka'in naq kixchaq'b'e. K'aru naraj naxye a'in? Naq a'an ut li Dios Yuwa'b'ej junnaqikeb' rilb'al. Xoo'aatinak ajwi' chirix li Dios Santil Musiq'ej, ut nak'ab'a'iik jo' laj K'ojob'anel ch'ool. Xb'aan naq li xk'anjel a'an naq twanq junelik li tiikilal. Wi laa'o naqak'e rokeb'aal sa' li qaam, timil timil too'oq xk'eeb'al reetal li maa'usilal li naqab'aanu malaj li qamaak, xb'aan naq wi ink'a' raj sa' xk'ab'a' li xk'anjel, maajunwa raj ut maa'ani raj truuq rilb'al jo' yib'al li qab'aanuhom. Li xk'anjel li Santil Musiq'ej a'an xtenq'ankil li junjunq re naq tooruuq chi wank sa' tiikilal ut chi saq ru li qayu'am chiru li Qaawa' Dios. Sa' xtzolb'al li raatin li Qaawa' Dios, li Santil Musiq'ej na'ok chi k'anjelak sa' li raam malaj sa' lix k'a'uxl li junjunq, ut aran naq timil timil naqak'e reetal chan ru naq lix tz'ajnil li maak malaj li k'a'ru naxb'aanu li maak a'an qajachb'al rik'in li Qaawa' Dios, xb'aan naq li jun chi rajomeb' a'an naq toob'eeq junelik re xsik'b'al li Qaawa' Dios, re xsik'b'al li qakolb'al. Mare taqach'olob' chi jo'ka'in lix k'anjel li Santil Musiq'ej. Kama' tawi' naq nachunla chiqak'atq ut naxye qe naq qakanab'aaq chixjunil li qach'a'ajkilal sa' ruq' li Qaawa' Dios. Jo'kan naq aajel raj ru naq laa'o ajwi' tooyoxinq chiru li Qaawa' Dios sa' xk'ab'a' lix k'anjel li Santil Musiq'ej li toj yoo chi uxmank sa' qak'ab'a' laa'o. Jo' naxye chaq li qaversículo re li xamaan a'in, naq a'an tk'utuq chiqu ut a'an ttenq'anq qe chi xjultikankil raatin li Qaawa' Dios sa' li hoonal naq laa'o yooqo chi royb'eninkil junaq li chaq'b'enk. Li Santil Musiq'ej naxk'e ajwi' xloq'al li Nimajwal Dios, xb'aan naq jun li k'anjel li neke'xb'aanu. Xoo'aatinak ajwi' chirix li xtij li Qaawa' Jesus kitz'aamank chiru li Yuwa'b'ej chirixeb' li junjunq ut moko ka'aj ta wi' chirixeb' li xtzolom, kitijok ajwi' chawix ut chiwix laa'in. Li Santil Hu naxk'ut chiqu chan ru naq li Qaawa' Jesus kitijok chirix laj Pedro. Naqataw sa' li hu Lucas 22, 31 ut 32. Sa' li hu Hebreos 5:7 li apóstol Pablo naxye ajwi' naq li Qaawa' Jesus kitijok chi ra sa' li xch'ool toj reetal naq kiyaab'ak. Kitijok ajwi' chirixeb' li xik' neke'ilok re. Sa' li hoonal naq yoo chi kamk, kuyeb' li xmaak xb'aan naq ink'a' neke'xnaw li k'aru yookeb' xb'aanunkil. Lucas 23:34. Li xtij li Qaawa' Jesus ki'ab'iik ut re xchaq'b'enkil li tijok li kixb'aanu, li Qaawa' Dios kixk'e chaq li Santil Musiq'ej reheb' li apóstol sa' li Pentecostés ut a'aneb' ke'xk'ul lix wankilal li Santil Musiq'ej. Li Qaawa' Jesus toj yoo chi tijok ajwi' chawix ut chiwix laa'in anaqwan. A'an naxye naq chixjunil li taachalq rik'in, li tixk'ulub'a xch'ool, li tixk'ul li Qaawa' Jesus jo' laj Kolol re, a'an junelik yooq chi aatinak chirix chiru li Dios Yuwa'b'ej. Jo'ka'in naq yooko chi xraqb'al li qatzolb'al chiru li xamaan a'in, b'anyox aawe naq xinaawochb'eeni chiru chixjunil li xamaan a'in ut wi li Dios jo'ka'an naraj, taqab'i qib' sa' jun chik reheb' li qak'anjel laa'in xSara Lux ut li Dios chikanaaq aawik'in.